Саламатсыздарбы, кымбаттуу көрүүчүлөр. Манас ТV каналында Куттуу Рамазан программасы менен амандашып жатабыз. Алгач эле Кудай Таалага чексиз мактоолорду, шүгүрлөрдү жана анын элчиси пайгамбарыбызга салам салаваттарды айтуу менен баштамакчымын. Бүгүн биз болсо эң бизге үлгү боло турган, дайыма жол башчыбыз, өрнөк ала турган пайгамбарыбыз тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Пайгамбарыбызды Айша энебиз айтат эмеспи бир хадисте, пайгамбарыбыздын адай баклагы кандай эле дегенде бир сахаба сураганда, аны силер Куран окубай жатасыңарбы, окуп атабыз десе, анда анын адай баклагы Курандыкындай эле деп айткан эле да, ошондо көп эле угуп жүрөбүз. Мына ошондой эле бүгүн ушул пайгамбарыбыз жана Куран деген темада бүгүн сүйлөшөлү дедик. Теология факультетинин ислам тааны бөлүмүнүн башчысы профессор Бекир Татыл агайыбыз. Кош келипсиз агай. Кош болдук. Жана ошондой эле теология факультетинде докторант Дилноза Рахматиллаева эжекебиз. Кош келипсиз дагы. Агай, жана айтсаңыз, биз теманы жашаган Куран, пайгамбарыбыз жашаган Куран, же болбосо пайгамбарыбыз тирүү Куран деген атты койдук да негизичи. Ушуну кандай түшүнсөк болот агай? Тигиде ошол хадис айтылат, бирок чындап эле ичинин мазмуну эмне экенин бизде калып кетип атат да негизи. Ушул боюнча дагы айтып маалымат берсеңиz агай. Teşekkür ediyorum. Öncelikle Manas TV'ye bu konuşma imkanı verdiği için bütün izleyicilerimizin Ramazan-ı Şerif aylarını tebrik ediyorum. Bütün Türk dünyasına, İslam dünyasına, aleme inşallah hayırlar, bereketler getirsin. Ramazan'da sağlık, afiyetli bir şekilde bitirmeyi Allah nasip etsin diyorum. Yaşayan Kur'an bizim bugünkü temamızın özü. Ne demek yaşayan Kur'an? Hazreti Peygamber hepimiz bildiğimiz gibi Peygamber Aleyhisselam son peygamber ve ona gelen kitap da son ilahi kitap. Bizim Müslümanlar olarak inancımız bu yönde. Kur'an-ı Kerim'de yakından incelediğimiz zaman neler var? Pek çok konular var. Geçmiş ümmetlere dair bilgiler var. Edep, ahlakla ilgili konular var. İbadetlerle ilgili, sosyal sorumluluklarla ilgili pek çok konular var. Peygamberler tarihi var falan. İbadetler kısmında özellikle bazı ayetlerin Resulullah Aleyhisselam tarafından açıklandığını görüyoruz. Açıklanmadığı zaman Kur'an-ı Kerim'i biz Arapça bilsek bile tek başımıza okuduğumuz zaman bakıyoruz ki o ayetten çok fazla bir anlam çıkaramıyoruz. Yani kısıtlı kalıyoruz. Açıklanmaya muhtaç olan ayetler var. Kur'an apaçık bir kitap. Buna rağmen açıklanmaya gerek olan ayetler mi var? Kur'an'ın kendisi zaten böyle bir durumdan söz ediyor. Estağfirullah. Ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim buyuruyor. Bir iki yerde aynı üslupta ayet var. Biz sana zikri indirdik, Kur'an'ı indirdik. Niçin? İnsanlara ne indirildiğini açıklayasın diye. Demek ki bizim açıklamaya ihtiyacımız var. Açıklama olmadığı zaman bizim o ayetlerden anlam çıkarmamız veya nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımız konusunda bir sonuca ulaşmamız mümkün değil. Peygamber Aleyhisselam'da bir yaşayan Kur'an diyoruz, yürüyen Kur'an diyoruz. Hazreti Ayşe onun ahlakı Kur'an idi. Siz de az önce bahsettiniz. Böyle söylüyor. Ne yapmıştır Hazreti Peygamber? Peygamber Aleyhisselam bu manası kapalı olan bir takım ayetlerin nasıl anlaşılması gerektiği, nasıl uygulanması gerektiği konusunda uygulamalı olarak, pratik olarak kendi hayatıyla bize dersler vermiştir, bize göstermiştir. Söz gelimi namaz ibadeti. Namaz nasıl kılınacak? Hangi vakitlerde kılınacak? Rekat sayıları nedir? İçerisinde neler okuyacağız? Biz bunları bilmiyoruz. Kur'an'da namaz emri var. Namazın farz kılındığıyla ilgili emirler var. Oruç da aynı şekilde. Ramazan ayındayız. Orucumuzu tutuyoruz. Allah hepimizin oruçlarını kabul buyursun. Oruç tutmamız gerektiğini biliyoruz. Ama nedir oruç? Oruç ne zaman tutulması gerekir? Neleri yapmamız, neleri yapmamamız gerekir? Bu konuda ayrıntılı bilgi sahibi değiliz. İftar nedir, sahur nedir, ne zaman oruç tutulmaz, kimler oruç tutmaz, tutamaz, bunları bilmiyoruz. Zekat, hac, aynı şekilde umre, kurban, bütün ibadetlerin ayrıntılarıyla ilgili bizler bilgi sahibi olamıyoruz. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim oraları kısa geçmiş ve bizi tabii ki Peygamber Aleyhisselam'a yönlendirmiş. Peygamber size neyi verirse onu alın demiş.
Kur'an'ı açıklama görevini de zaten ona vermişti. Dolayısıyla bizim yaşayan Kur'an'dan anladığımız şey bu. Peygamber aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'deki bu tür ayetlerin nasıl anlaşılması gerektiğini bizzat yaşayarak insanlara göstermiştir. Sallu kemâ ra'eytumûni usalli demiştir mesela. Benim kıldığım gibi namaz kılın. Benim size öğrettiğim gibi zekat oranlarını hesaplayın, zekatlarınızı verin. Namaz, oruç hepsi böyle. Yaşayan Kur'an'dan kastedilen bizim anladığımız, bu benzetmeden anladığımız bu. Yani Kur'an'ı pratiğe aktaran insandır Hazreti Peygamber. Assalamu alaikum. Algaç agayыбыз Медиа Манас көрүүчүлөрүн Рамазан айы менен куттуктап өттү жана ушундай эле Медиа Манаска терең ыраазычылык билдирип өттү. Эми темабыз жашаган Куран, тирүү Куран деп айтты жана ушундай эле бул эмнени түшүндүрөт. Жашаган Куран бул акыркы илахий китеп болгон Куран. Кээде аяттары жабык, кээ бир аяттардын мааниси жабык, же болбосо түшүндүрмөгө муктаж деп айтты, ачыктоого муктаж деп айтты. Жана ушундай эле бул бизге түшүнүксүз болуп калган, бирок бизди пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул аяттарды жашап бизге өрнөк болуп берген деп айтты. Буга мисал катары ушул Нахл сүрөсүнүн 44-аяты агай ошону айтып өттүңүз жана ушундай эле бул жерде чындыгында Курандын өзү биз зикирди, Куранды адамдарга эмне түшүрүлгөндүгүн ачык баян кылып берүү үчүн жибердик деп айтып өттү. Жана ушундай эле бул илахий парзды аткаруу талабын Азерти пайгамбарыбызга жана ушундай эле Куран-ы Керимде мисал катары агайыбыз намазды айтып өттү, орозону айтып өттү, ажылыкты айтты жана ушундай эле зекет болсун, курмандык болсун, умра сапары болсун жана ушундай эле ибадаттарды кандай аткарылышы керегин бардыгын пайгамбарыбыз өзүнүн жашоосунда үлгү катары жашап, канча аракет орозону кантип карбайбыз, ким кармайт, кимдер кармай албайт, ушул жөнүндө бардыгын пайгамбарыбыз өз жашоосунда үлгү катары жашап бергендиги үчүн тирүү Куран, жашаган Куран деген наамга аталганын айтты. Жана ушундай эле эң жакшысы пайгамбардын жашоосун карай турган болсок, Куранда толугу менен өзүңүз башында айтып өткөндөй эле Хазирет Айша энебиз айткандай, анын адеби Куран болчу, анын жашоосу Куран болчу деген түшүнүктөрдү агайыбыз айтып өттү. Демек пайгамбарыбыз аны Куранды аны баяндоочу, ачып берүүчү, ал жакта болбогон нерселерди да коюучу өзүнүн бир милдети бар экен да, аны ошону аткарып берген. Чындап эле ошол эле намаз болсун, зекет болсун, орозо болсун, Куранда буйрук бар, бирок кандай бериле тургандыгын баарын бизге пайгамбарыбыз көрсөтүп берген да. Мисалы эми дагы бир суроо туулуп атат да негизиненчи. Демек пайгамбарыбыз Куранга каршы же Куранга терс болгон бир нерсени айтпайт экен. Дайыма экөө параллелдүү Куран менен сүннөттүн немеси, мындай маңызы айтыла турган нерсе дайыма экөө бири-бирине карама каршы келбеген нерсе болот десек болобу агай? Tabii ki. Yani Hazreti Peygamber'in zaten Kur'an'la çelişmesi mümkün değildir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri mezhebimizin imamını da hatırlayacak olursak ikisi de aynı kaynaktan geliyor. Hazreti Peygamber de Allah'tan görevlendirilmiş, ilahi bir görevle gelmiş, nübüvvet görevi almış bir insan. Kur'an-ı Kerim de ilahi kaynaklı. Bu ikisinin birbiriyle çelişmesi mümkün değildir. Hazreti Peygamber de Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan, tanıyan bir insan olarak tabii ki onu bize uygulamalı olarak göstermiştir. Bir çelişme olmaz arada. Агайыбыз айтып өттү, Куран менен пайгамбарыбыздын кыймыл аракети, жашоосу эч качан бири-бирине карама каршы болгон эмес, жана ошондой эле Куран менен пайгамбарыбыздын жашоосу эриш аркак болгон деп айтты. Азыр Рамазан айындабыз агай. Анан биз билебиз, Рамазан айы ошол Куран Рамазан айында түшүп баштаган, анан толук 23 жылда толуктап атат эмеспи? Демек бул себептен дагы биз Рамазанды Куран айы деп дагы атап келебиз да. Анан эми суроодо агай, Рамазанда пайгамбарыбыздын Куранга болгон мамилеси кандай эле, кантип окуучу эле, же болбосо биринчи немеден баштайлы агай? Биз азыр Рамазандан сырткаркы күндөрдө Куран менен болгон мамилеси кандай эле, ошол эле Рамазанда кандай эле? Экөөнүн айырмасы бар беле же окшош беле? Sağıştırıp ayıp verseniz ağay. Ramazan'da biraz daha fazla zaman ayırmakla birlikte Hazreti Peygamber'in ömrünün, hayatının merkezinde Kur'an-ı Kerim olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilir. Bu sadece Ramazan'la ilgili bir şey de değil. Ramazan dışında da Hazreti Peygamber Kur'an'ı hayatının merkezine koymuştur. Kur'an zaten biliyoruz hepimiz Ramazan ayında gelmeye başladı. Bunun için de oruç ayı dediğimiz gibi Ramazan'a Kur'an ayı da diyoruz ve öyle de anlamalıyız gerçekten. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır.
Kur'an o ayda indirilmeye başlanmıştır. Toplu bir şekilde gelmiyor tabii ki bildiğimiz kadarıyla, bildiğimiz gibi. Ayet ayet ve bu başlangıç Ramazan ayında başlamış. Hazreti Peygamber'e vahyin ilk gelişi Ramazan'da başlamış ve ömrü boyunca 23 yıl boyunca devam etmiş. Peygamber Aleyhisselam bu dönemde ne yaptı? Kur'an'la ilişkisi nasıldı? Gerek Ramazan'da gerek Ramazan dışında. Buna baktığımız zaman Hazreti Peygamber bir defa Kur'an'ın sağlam bir şekilde sonraki nesillere intikal edebilmesi için çok büyük bir gayret sarf etmiştir ve tedbirler almıştır. Ne yapmıştır? Öncelikle yazdırmıştır. Cebrail Aleyhisselam'dan ilk vahyi aldığı esnada önceleri unuturum korkusuyla Peygamber Aleyhisselam tekrar edermiş. Dudakları, dili böyle kımıldarmış. Ama onu da uyaran ayet geliyor. Sen sadece dinle. Biz senin gönlünde, kalbinde Kur'an'ı toplama ve açıklama görevini üzerimize alıyoruz anlamındaki ayetler gelince la tuharrik bihi lisaneke litacele bih. Acele edip durma. Sen sadece dinle. Peygamberimiz önceleri tekrar ederken sonradan bunu da bırakıyor. Sadece Cebrail Aleyhisselam'dan dinliyor, alıyor hafızasına, hemen vahiy katiplerini çağırıyor. Vahiy katiplerine yazdırıyor, yazdırmakla yetinmiyor, onları tekrar dinliyor, doğru mu yazmış, yanlış mı yazmış. Bu anlamda bu çok büyük bir tedbir ve Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in hayatının erken dönemlerinden itibaren yazıya geçirilmiş durumda. Sadece bu tedbir değil, bir taraftan da ezberlenerek, sürekli tekrar edilerek, namazlarda sürekli tekrar ediyor Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'i. Aynı şekilde mukabele dediğimiz Ramazan ayında Cebrail'le baştan sona gelen ayetlerin tekrar edilmesi durumu var. Güzel sesli şeyler var, sahabiler var. Sahabilere de okutuyor, öğretiyor, kari olarak onları yetiştiriyor ve onlardan da Kur'an-ı Kerim'i dinlemeyi çok seviyor Peygamber Aleyhisselam. İbn Mesud mesela, Abdullah İbn Mesud Hazretleri bunlardan biri. Ya Resulallah, Kur'an size gelmişken ben size Kur'an'ı mı okuyayım? Sen oku, ben dinlemeyi de çok severim diye onu taltif ediyor. Yani yazdırıyor, sahabeye öğretiyor, ezberletiyor, namazlarda tekrar ediyor. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim hayatının merkezinde Hazreti Peygamber'in ve hiçbir şeyin onun Kur'an'a hizmetin önüne geçmemesi için hiçbir işin, hiçbir görevin gerekli tedbirleri alıyor. Bu yüzden günümüze kadar mütevatir bir şekilde Kur'an-ı Kerim sağlam bir şekilde gelebilmiştir. Hazreti Peygamber daha başka neler yapıyor? Mesela ilk dönemlerde rastlıyoruz. Biraz daha hadis tarihini de ilgilendiren yönüyle Peygamber Aleyhisselam Kur'an'ın önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermiyor. Kendi sözleri, hadisleri, kendisi de çok değerli, sözleri de çok değerli. Benim sözlerimi de yazmayın diyor ilk dönemlerde. Yani Kur'an dışında benden hiçbir şey yazmayın. Bu şekilde yetiştiriyor. Daha sonra bu yasak biraz daha gevşiyor tabii ki. Hadis yazan sahabiler var. Sahabeye İslam'ı, Kur'an'ı anlatırken öncelikle ayetlerden başlıyor. Heyetler geliyor. Sağdan, soldan, uzaktan, yakından. Heyetlere Kur'an-ı Kerim'i öğretmek için Ashab-ı Suffe ile birlikte onları Kur'an eğitimine alıyor. Onlara güzel bir şekilde okumaları ve anlamaları için gerekli açıklamaları yapıyor. Gelemeyenler var. Uzakta olup kabileler, hani uzak diyarlarda olan. Onlara Kur'an hocaları gönderiyor. Kur'an'ı en iyi bilen ve oralara gittikleri zaman insanlara da Kur'an'ı anlatarak İslam'ı anlatmaya başlıyorlar. Yazdıkları mektuplara bakıyoruz Hazreti Peygamber'in. İslam'a davet mektupları. Necaşi'ye yazmış, Habeşistan'a, işte Bizans o dönemde, Doğu Roma tabii ki. Doğu Roma'ya İslam'a davet mektupları yazıyor. İran'a yazıyor, Mısır'a yazıyor. Buralarda da hep ayetlerden istifade ederek Hazreti Peygamber onlara İslam'ı anlatma yoluna gitmiş. Yani sözün özü şu, Hazreti Peygamber'in faaliyetlerinin merkezinde Kur'an-ı Kerim var ve hiçbir şeyin onun önüne geçmesine izin vermiyor. Bu şekilde de Hazreti Peygamber bize öğretiyor. Bu anlamda çok güzel Kur'an'a teşvik eden sözleri var. İsterseniz bir çeviri yaptıktan sonra oraya da değineyim. Peygamber Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin Ramazan ayında jana andan başka aylarda kanday Kur'an menен mamilesi kanday болгон деген суроо uzattыңыз. Буга агайыз жооп катары алгачкы ушул Ramazan ayı Kur'an ayı деп айтылат. Себеби Kur'an-ı Kerim түшүрүлгөн ай. Жана ушундай эле Kur'андын алгачкы түшүрүлүшү окуу буйругу менен келген. Ушул Ramazan ayында башталган бул процесс Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ömür boyu уланган.
жана ушундай эле ошентип ар кайсы убакта ар кайсы жерлерде келген аяттарды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аяттар келген сайын өзүнүн вахий катиптери, вахий жазуучуларына жаздырып турган жана ушундай эле аяттарды жазуусундагы буйруп жана ошол эле учурда пайгамбарыбыз башка бирөөлөрдөн дагы Куран окутуп, аны укканды дагы аябай жакшы көргөн. Ошол эле учурда сизге Куран келсе, мен аны сизге кантип окуйм дегенде, мен укканды дагы жакшы көрөм деп Куран угуусун дагы баса белгилеп айтып турган. Жана ушундай эле ушул сыяктуу эле келген аяттарды күчтүү хафыздар тарабынан дагы жатталып турган жана ушундай эле толук турда жазылып турган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул аян келип аткан учурда, вахий келип аткан учурда, аларды жаздырган учурда өзүнүн сөзүн, хадисин, риваяттарын мындай кескин түрдө жазбагыла деп буйрук берген. Жана ушундай эле пайгамбар өзү дагы баалуу бир мындай зат болгондугу үчүн, анын хадистери дагы баалуу да, бирок Куранга аралашуу коркунучун алдын алуу үчүн жана ушундай эле аралашуу жана анын алдына чыгып кетпесин, алдына чыгып кетпөө коркунучун алдын алуу үчүн пайгамбарыбыз ал жактан дагы зиректик, ушундай жашоосунун ортосунда, так жокусунда Куран-ы Керим турган. Ошол себептен Куранга биринчи болгон сый урматы жана ушундай эле өзүнүн сөзүнөн дагы биринчи орунга койгон деп айтсак болот. Жана ушундай эле ошол эле учурда хадис менен Куранын аяттарын аралашпосу деп айттык. Жана ушундай Куран-ы Керимде эң алгачкы тафсирчиси дагы бул Хазирети пайгамбарыбыз өзү тафсир кылып берген. Рамазанда дагы болсун, башка айларда болсун, Куран окуун эч качан токтоткон эмес. Жана ушундай эле өмүрүнүн аягына чейин уланткан. Рамазан айы келгенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жогоруда айтып өткөндөй эле өз темпин бир аз болсо дагы жогорулаткан. Жана ушундай Жибрил периште менен келген аяттарын өз ара окуп турушкан. Жана ушундай эле бул иш аракеттерин сүйгөндөргө мындай үлгү болгон, ушундай бири-бирине Куран окуу маселелеринде пайгамбарыбыздын жашоосунун чордонунда деп айтсак болот Куран-ы Керим. Жана ушундай эле Куран бизге эмне дейт? Куран окуп, ал менен ар дайым адептүү болуп жүргүлө, ушул Курандын ахлагы менен ахлактанып жүргүлө деп пайгамбарыбыз айтып өткөн. Өзгөчө немени баса белгиледи агай, бул исламдын алгачкы жылдарында хадистерди, пайгамбардын хадистерин жазбай тургула деп буйрук берип, анан кайра кийинчерээк ага уруксат бергендиги дагы бул чындап эле Куран-ы Керим пайгамбарыбыздын жашоосунда эң алдында турган, эң биринчи орунда тургандыгын баса белгилеп кетти чындыгында. Анан экөө эч качан дайыма параллелдүү боло тургандыгынчы. Эми агай айтсаңыз, дагы бизге дагы мен дагы таң калыштуу агай, биздин эле да демек пайгамбарыбыздын убагында деле болгон экен да. Мисалы азыркы учурда Куран окуу жарыштары бар да, кооз окуу жарыштары бар, толук түрдө хафыздык жарыштары бар. Чындап эле бул исламдан Курандан башка китепте дүйнөдө андай жарыш жокко эсе да негизинен. Evet, hiçbir kitaba nasip olmamıştır herhalde. Демек буну деле пайгамбарыбыздын убагында эле бар экен да. Демек өзү дагы укчу экен, дайыма эле өзү айта бербей агай. Kur'an-ı Kerim eğitimi alan sahabilere de çok değer veriyor Hazreti Peygamber ve gerçekten hiçbir kitaba nasip olmamış. Tevrat'a, İncil'e, diğer ilahi kitaplara hiçbirine nasip olmamış büyük bir şanstır, bahttır bu anlamda. Hazreti Peygamber Bir-i Maune'de, değişik seferlerde Kur'an-ı Kerim öğretmek için gönderdiği sahabiler var. Ne kadar üzüldüğünü tahmin edemezsiniz. Yani şehit ediliyorlar. Halbuki oraya Kur'an öğretmek için gönderilmiş. Pusuya düşürülüyor. Şehit ediliyorlar. Hazreti Peygamber normalde hiç lanet etmemesine rağmen, dilini bozmamasına, kötü söz söylememesine rağmen bir ay boyunca namazlarında sabah veya akşam işte onlara kunut dediğimiz şekilde lanet etmiş. Yani o hafızların, Kur'an-ı Kerim öğreten sahabilerin öldürülmesine, şehit edilmesine çok canı sıkılıyor. Kendisi çok büyük emek veriyor onlara. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim öğretilmesine yönelik o kadar güzel teşvikleri var ki, yani bunları okuyup dinleyip de insanın heves etmemesi mümkün değil. Ben de onlardan olayım, hani onların arasına gireyim diye bizim de düşünmemiz gerekir. Ne diyor? Yani o kadar müjdeler var ki bir iki tane ben örnek vermek isterim. Mesela Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim okuyan müminleri bize tarif ediyor. Bir benzetmede bulunuyor. Kur'an-ı Kerim öğrenip, okuyup, onunla amel eden müminler portakala benzer diyor. Yani portakal, bilmiyorum hiç rastladınız mı? Ben Adana'da görev yaptığım sırada rastlamıştım. Yani o ilk çiçek açtığı zaman ne güzel bir kokudur. İnanılmaz bir koku. Bütün şehri sarar böyle. Öyle bir koku. Portakal çiçeğinin kokusu. Portakala benzer diyor. Kur'an-ı Kerim
okuyan ve amel eden. Hem tadı güzeldir, hem kokusu güzeldir. Tadı güzeldir, mümin olduğu için, iman ettiği için, Allah ve Resulüne ona inanıp onun emirlerine uyduğu için kıvamı, kalitesi güzeldir, tadı güzeldir anlamı bu. Kokusu güzeldir demek, yani etrafındaki insanlara da faydalı olur. O koku insanlara da sirayet eder, etrafındaki insanları da unutmaz, onlara da yardım eder, onlara da öğretir. Yani o koku her yere yayılır. Başka tabi hadis uzun. Mesela Kur'an okumayan mümini de tarif ediyor, hurmaya benzetiyor. Yani tadı güzeldir, tamam iman etmiştir Allah'a, Resulüne, tat güzel ama koku yok. O da lazım. Yani güzel koku da salması lazım. Etrafındaki insanlara da faydalı olması lazım. Kur'an okuyan münafık, Kur'an okumayan işte insan, bunları da tarif ediyor. Belki seyircilerimiz biraz merak edip araştırırlar. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i okuyup öğrenen ve başkalarına da öğretendir diye de güzel sözleri var. Elif, Lam, Mim'i örnek veriyor mesela. Ve okuduğumuz her harfe karşılık bir 10 ile çarparak sevap verileceğini söylüyor. Elif, Lam, Mim. Elif bir harf değildir. Yani karşılığında bir almayacaksınız. Lam, Mim, Elif 10, Lam 10, Mim 10. Okurken bile sevap alacağımızı, ecir alacağımızı müjdeliyor. Ne kadar güzel bir şey. İbadetlerimizde okuyoruz, namaz dışında okuyoruz. Okumamız gerekiyor tabii ki. Belki son söz olarak vakti de düşünerek öyle bağlayayım ben. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim de tabii Allah bize değer vermiş, Yüce Allah, ilahi bir kitap göndermiş, mesajını göndermiş. Peygamber Aleyhisselam bu kitabı açıklamak için o kadar gayret sarf etmiş, öğretmiş. Sahabe-i kiram, geçmişten günümüze kadar bütün alimlerimiz Kur'an'ı, sünneti bize ulaştırmak için büyük çaba sarf etmişler. Bizim de bundan biraz kendimizi hesaba çekerek, eğer bilmiyorsak Kur'an'ı, onu okumaya öncelikle ve anlamaya yönelik mutlaka adım atmamız lazım. Okuma bilmiyor muyuz? Şimdiye kadar olan olmuştur zaten. Bundan sonra hiç olmazsa ömrümüzün sonuna kadar onları heceleye heceleye de olsa, harf harf de olsa, ya Allah'ımızın bir kelamıdır, ben bunu merak ediyorum. Ne diyor, niye bunları okuyoruz? Öncelikle güzel okumadan başlayarak, daha da ileri giderek ne diyor, anlamı nedir, ne demek istedi, neyi kastetti? Biraz daha Hazreti Peygamber'i de işin içine sokarak, çünkü en büyük müfessir o, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamaya, öğrenmeye yönelik, Peygamber Aleyhisselam'ı okuyup öğrenip anlamaya yönelik mutlaka adım atmamız gerekiyor. Mazeret üretmeden, hangi meslek sahibi olursak olalım, öğretmen olalım, din görevlisi olalım, sıradan bir insan olalım, avukat olalım, milletvekili olalım, meslek hiç önemli değil. Nasıl Hazreti Peygamber bütün sahabe-i kiramın hedefine Kur'an-ı Kerim'i koydu ve eğitimini öyle yürüttü. Mühendis de olsak, başka mesleklerle de uğraşsak, mazeret üretmeden neler için biz harcamada bulunmuyoruz veya çaba sarf etmiyoruz? Dünyalık nice böyle gereksiz işler için veya eşyalar için çabalıyoruz. Kur'an'a eğer biz değer vermezsek o da bize değer vermez. Biz onun yüzüne bakmazsak bu dünyadayken ahirette o da bizi, Allah korusun, yalnız bırakır. Kur'an'ın şefaatine, Hazreti Peygamber'in şefaatine ulaşabilmemiz için de bu adımı mutlaka atmalıyız ve hiçbir fedakarlıktan kaçınmamalıyız. Biz ne yapıyoruz genelde günümüzde? Ya kandil gecesi olduğu zaman, ya Ramazan geldiği zaman, ya cenazemiz olduğu zaman genellikle ibadetleri, Kur'an'ı hatırlıyoruz. Halbuki Mehmet Akif bizim meşhur İstiklal Marşı şairimiz merhum. Onun dediği gibi, inmemiştir Kur'an şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak, ne fal bakmak için. Kur'an bunun için inmedi. Bir ders kitabıdır. Nasıl öğrenciler altını üstünü çize çize, kenarlarına notlar ala ala böyle ders notlarına, kitaplarına çalışır. Biz de Kur'an-ı Kerim'e böyle bakmalıyız. Hazreti Peygamber'in hayatına böyle bakmalıyız. Ben pek rastlamadım. Yani öyle bir Kur'an gördünüz mü bilmiyorum. Kenarlarına notlar alınmış, altı üstü çizilmiş böyle. Öyle yapsak bir saygısızlık mıdır? Ben saygısızlık olarak görmüyorum. Tam tersine senin ona verdiğin değeri gösteriyor. Hatta ben Kur'an-ı Kerim öyle değil ama öyle olsa onunla gömülmek isterim.
Ya Rabbi ben senin kelamına elimden geldiğince değer vermeye çalıştım. Onun hürmetine günahlarımı affet şeklinde. Yani Ramazan'da olalım, olmayalım. Mutlaka Kur'an'ı gündemimize almamız gerekiyor. O şekilde sözlerimi bağlamış olayım ben. Aksini düşünemiyorum yani. Teşekkürler. Агай аябай сонун сөздөрдү айтып өттү. Мен тогот эрежелерин эле бир жыйынтыктар катары айтып өтөйүн. Бизге Куран жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт деп айтты. Куран окуп амал кылган момунду ушунчалык мындай жетилген мөмө, жыпар жыттуу мөмө, ушунчалык даамы сонун бир мөмө деп айтты. Ага бир мисал катары апельсинди айтсак болот деп айтты. Анын жыты дагы сонун, даамы да сонун дейт. Агай өзүн бир бир шаарга барган, Аданага барганын эскерип өттү. Ал жерде ушунчалык апельсиндин шаары деп айтсак болот. Ал жерде ушул апельсин гүлдөгөндө ушунчалык жыпар жыт чачат экен, тегеректер ушунчалык бир атыр жыттанат деп айтты да. Куран окуган момун да ушундай апельсин катары мындай салыштырып өттү. Жана ушундай эле Курани Керим жөнүндө силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнгөн жана үйрөткөнүңөр жана ал менен амал кылганыңар деп айтып өттү. Дал ушул сыяктуу эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана сахабалар сыяктуу эле биздин дагы Курандын астында милдеттерибизден айтып өттү. Бул милдеттерибиздин эң биринчиси биздин жашообуздун борборунда Курандын туруусу керек деп айтты. Жана ошондой эле биз кайсы бир кесипти аркалабайлы, мугалим болобузбу, адвокат болобузбу же башка бир кесиптин ээси болобузбу, биздин жашоо чордонубуз ушул Куранга, Куран болсо, Куран менен адептенсек, Куран менен жашай турган болсок, биз кандай гана болбосун, биз шылтоо кылбашыбыз керек дейт да. Биздин өзүбүздүн жашообузду Курандын жолунда курмандык кыла билишибиз керек. Жана ошондой эле дүйнөдө кандай гана мүмкүнчүлүктөр болбосун, баардыгын Аллах Таалам биздин колубуздун астына берип койгон деп айтты. Ошолордун бир бөлүгүн Куран үчүн айыра албасак, жашообуздун бир кичинекей бир бөлүгүн дагы деп айтпайлы, жашообузду Куран үчүн бөлө албасак, анда биз акыретке барганда Аллахтын астында кандай жооп беребиз деп себеп дегенде агайыбыз айтып өттү. Ушуна бир студенттин, талабанын Кураны дейт да, ошол ачылып үстүнө жазылса, сызылса, ошол жанагы Куран китептердин баракчаларына өзүнчө бир жанагындай нот деп коет го, жанагындай түшүндүрмөлөр алынса дейт да, кандай бир сонун китеп дейт. Буга мен мындай Куранга карата бир кандай десек, мындай урматсыздык эмес дейт да. Тескерисинче ал менен мен сыймыктанам. Кана менин Кураным ошондой болсо дейт. Эгер каалайт элем ушул Куран менен мен мазарга чейин барганды каалайт элем. Себеби Аллах Тааланын астына барганда менин жүзүм жарык дейт да. Аллахым, мен сенин Кураның күбөлүк берип, жүзүм жарык болуп барууну каалайт элем деп айтты. Жана ушундай эле мындан сырткары Куранга убакыт бөлүүгө жана Куран аяттарына келген өкүмдөрдү аткарууга бизде эч кандай шылтоолорго орун болбош керек деп айтты. Себеби Курани Керим бир гана Рамазанда дейт да, же маркумдарыбызды узатууда же башка бир жанагындай фал ачуу үчүн дейт да, же жанагы өзүбүз төлгө тартуу үчүн. Себеби көп жерлерде көрүп каласыз, Куран китепти астына коюп алат дагы, сиздин жолуңузду ачып берем дейт да. Бирок эгер колунан келсе өзүнүн жолун ачып алмак да. Ошол сыяктуу эле эгер жана ушундай эле улуу түрк акыны маркум Мехмет Эрсойдон агайыбыз айтып өттү. Ал айткандай эле дейт да, Куран мүрзөдө окуу үчүн же болбосо төлгө ачуу үчүн эмес, ал бир гана сиз Куранды бул дүйнөдө дагы акыретте дагы бактылуу болуу үчүн сиздин жол башчыңыз деп айтсак болот деп айтты. Чоң рахмат агай. Аябай сонун, өтө кызыктуу мындай ачыктоочу маалыматтарды бердиңиз. Демек биз баягы жашаган Куран, тирүү Куран же болбосо басып кетип аткан Куран дегенде бул пайгамбарыбыздын ошол Курандагы кээ бир буйруктарды аткаргандыгын жана анын ар бир иштери ошо менен бирге болгондугун, ага каршы дагы сүйлөбөйт экендигин айтып өттү. Мен эсиме келип кетти, Имам Азам Абу Ханифанын дагы ушул негизде баягы эгерде бир кандайдыр маалыматтар болсо, сиз айтып өттүңүз да, мисалы ар бир маалыматты хадис болобу туура метод менен алгыла дегенде, Курана арыз кылгыла депчи, бул ошо Куранга салыштыргыла, ошо менен негизде алгыла депчи. Демек биз дагы азыркы күндө ошол Куранды жашообузга алып келишибиз керек экен. Агай, чоң рахмат. Ben teşekkür ederim. Сиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Рамазан кут болсун. Бардык кылган ибадаттарыбыз кабыл болгон болсун. Демек, ардактуу теле көрүүчүлөр, бул Куран чындыгында эле биздин жол башчыбыз, үлгү ала турган, дайыма окуй турган китеп экен. Демек, аны дагы биз окуй электер, окуй албагандар ошону окууга болгон аракетти башташыбыз керек. Окуп билгендер болсо дагы ошо пайгамбарыбыз көрсөткөндөй анын маанисин түшүнүп, анын ичиндеги буйруктарды, ичиндеги адеп ахлак баалуулуктарды өзүбүздүн жашообузга алып келип, анын жашообузда колдонууну насип ошого аракет кылышыбыз керек.
Эми такыр окуй албагандар болсо, маанисинен болсо дагы түшүнүп, ошону жашообузга алып келишибиз керек. Бир гана Куранды баягындай немеге үйдүн төрүнө илип колбой, чындап эле өзүбүздүн күнүбүзгө алып келип жашаганга бизге далалат кылышыбыз керек экенин баса белгилеп өттү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү Азирети пайгамбарыбыз жана жашап жаткан Куран, же болбосо Азирети пайгамбарыбыз бул басып кетаткан Куран деген темадагы бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Барыңыздардын Рамазан айыңыздар кут болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Эмки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар.